No? Türa, sa nussid, noh. Kuule, uus boonus olemas, või? Ekorol. Ekorol, palun! Ekeralain, palun, tere! Palun, palun, siit võib tulla ju. Noh? Mossi Wildin, palun! Mossi Wildin, palun, anna Ekorol! Palun! No palun! No sul on 30 veel ju, sa oled kaks boonustust. Ma võtan välja. Võta 15 välja. Võta 15 välja, ei saa 15 mängida.